chitting a gymia, along Menglavia. Food boym kegani, juice of Arabia, the nature rock, jet them ye a child jobbing your dear set, Johnny Lego, Lamia Widaba, Lilla chinaching a ginger, Josa Jayano, Salo, a young county, Johnny Lee, the Mubabia. A yenzo, General Pin Yamabia, and Nelibabia, Jetum Pew, Nayoti say, Nayoti chow, jet them ye by not changing. Yenzo, General, Nayoti chowko, no pine tone by law, pine up ame. B, Nayoti say, Nachan quare up ame. B, Bengam Bia Yiji, Teba Me. Okay, B, General Ma, Muira Bame, no? Thank you. That's me, Yababi, General Ruta Georgia, huh? C, Teba Me. Tame, C, General Nene, Kamiya Tong Yarabo, no? Thank you. Tame, two job in Sia Pian Tong Luyabare, no? ဒီကျွန်တော်တို့အကျော်ကျော်မှောက်သုံးနှုန်းလောက်ထည့်ပါမယ်ဒီခုနာတော့ကကျွန်တော်တို့နှစ်သားရဲ့ကြက်တဲမြင့်ထည့်ပါမယ် ရပါပြီကျွန်တော်တို့ကြက်သွင်ဖြူတို့စီပြန်တက်ပါမယ်เนาะချင်းကြီးတို့စီထည့်ပါမယ်စီပူလာပြည့်ဆိုရင်ကြက်သွင်ဖြူထည့်ပါမယ်ကြက်သွင်ဖြူအနက်မွေးလာအောင်ကျွန်တော်တို့အရင်ကြော်ပေးပါမယ်เนาะကြက်သွင်ဖြူအနက်မွေးလာပြည့်ဆိုရင်ခုနာတော့ငါငရုတ်တီစနေငရုတ်တီချောက်ထည့်ပါမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်ကြော်ပေးပါမယ်